Bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku David Clementina. Nos ta den studio akinan na 88 Rock Kòrsou. Nos ta bai konosé un tiki mas di David mes i tambe un tiki mas di 88 Rock Kòrsou. David, bon bini serka nos. Danki, danki pa e oportunidat. Kontentu ku bo ta sintase ku mi. Si, si, si. No, ami ta sintase ku bo. Si, mi tambe ta kontentu ku bo sa bisa ku mi, ku men di hopi tempu ta mira bo entrevistanan, awor mi tambe ta den un di nan. Normalmente tambe ta entrevista. Si, si. Awor bo ta na e otro banda sinta. Awor bo ta na e otro banda, yes. Si. David, basta hoben den awor na kabes di Radio 88 Rock Kòrsou, kon bin ba drenta den e mundu di radio difushon? Wèl, no ta tin niun otro manera. Tur dos mi mayornan ta traha den radio. Ke men di mi tata. Maña bo den dje? Si, maña mi den dje. Born and raised den radio. Ke men di ami ta un gai di radio for chikitu. For chikitu? For chikitu. Ke men di tempu tin cartridge, kesenan, graba long play, tur esenan. Mi tabata den radio kaba. Aktivo, semper na chikí mi ta buska moda di hasi e trabou chikí chikí chikínan pa Mirna ora mi ta den studio kuné, anto asina poko poko mi a kuminsá siña kiko bo tin ku hasi te ku mi a kuminsá presentá programa mas ta grandi. Pero bo bai bo pa hasi un estudio pa bo por presentá programa kesei? Mi no hasi un estudio, mi tin El a bini puro di experiencia, anto hopi self learning. Di mes mi ta den radio hopi aña, ke men ora mi a caba mi studie na Hulanda, ke men un brief history, ke men mi tabata studia na Merca, anto den e tempo ei ku mi tabata studia na Merca, 88 a abri, anto no ta niun hende ta scucha radio e tempo ei. Ke men di tabata den testing phase. Ke men ora mi kaba ku Mirna abou, mi ta subi bai riba den e studio di testing, anto i nan mi ta toka mi kantikanan anto papia. So yu hende ta skucha bo tòg. Ke men di asina mi a kuminsá test the waters wak kiko mi por hasi sa, imitá Keke Willems, imitá Mirna, imitá Carlos, imitá Arisa, ke men imitá tur e DJ-nan un tiki pa mi por sa yega na un sous anto sa toka kantika kesina. Anto mas despues ku mi a kaba di studia na Hulanda, e ora mi a bin bek Kòrsou, anto ora mi di eindelijk mi ke traha den radio, mi no ke traha den sa den otro kaminda. Anto asina mi a end up na radio, mi a kuminsá eindelijk komo mi promé trabou seriamente na radio tabata sales manager, ku ta mi promé salario esei mi bisa, pero nunka mi no por a keda leu for on air. Mi a sinti ku mi mester hasi algu den aire tambe. Anto asina un dia mi a kuminsá presentá e programa Meinta, kasi na 2012. Mi a kuminsá presentá e programa na Rock Kòrsou Meinta, anto poko poko mi a trèk mou di bin kuné. Anto asina mi a bisa ma sa nos ta 15 aña despues awor aki. 15 aña despues. Anto kon bo a mira e desaroyo ei David di radio ku bo a kuminsá 15 aña te ku awor aki? Amo hopi kos a kambia. Teknologia ta kompletamente diferente awor aki. E manera di hasi programa a cambia, social media bin acerca, ke men di e addition di video, nos ta papia wor di con importante video bira, video tambe a bini acerca cu radio, ke men di si ta un par di e cambionan di mas grandi, anto bo tin un par di cambio, tin cambio den social media bini, ke men di mas hende bo mira bo, mas hende bo reach bo, pero. Mi ta den e business side tambe of things, wanneer bo bisa mi ta den sales tambe, ke mende ora bo ta mira ku un shift den sales tambe, ke mende e ta hopi interesante pa wak kon sa kon tur e kosnan a kambia den e añanan aki. I boso ta konsentrá riba ki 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 tipo di ki edat di persona? Mucha hende hoben, hende grandi? Wak, 88 Rock Kòrsou a kuminsá komo un radio di hoben, ke mende dia Orlando a funda e radio tabata Young Fresh and Fast pa e muchanan yòn, keseinan. Pero e muchanan yòn ei a Crece mei cu e genero di muziek. Mi despues cu a cuminsa toca urban music na radio, mas y mas y mas grandi urban music a bira tambe rond mundo y na Corsou. Anto e ora nos a keda focus riba e genero di urban music. Anto tur cos cu ta flirt eventjes cu e boundaries nan tambe di urban music. Bo tin artistanan di urban cu a colabora den varios otro genero cu tambe awor a toca na nos radio. Anto tambe nos ta focus riba e canticanan local, canticanan di region. Ku ta den e urban scene ke men di esei ta main nos focus ta hip hop en R&B anto urban music. Kiko ta hasi bosan diferente? Ki ta hasi nos diferente? Juist esei that we stuck with the format. Ke men di nos ta stuck stick with the format anto nos ta biba mei tur e kosnan ku ta hoor bij den e lifestyle di sa un bida urbano manera nan ta bisa. Ke men mi mes ta biba e urban lifestyle mi gusta hip hop en R&B fo'i chikitu. Ke men di ta eigenlijk e vision tabata tabatin e e muziek di Merka pa toka na Kòrsou so, pero despues ku Kòrsou su scene a kuminsá bira mas popular sa e hobennan a kuminsá rap traha nan mes kantikanan. Hulanda tambe tin un urban scene hopi grandi. Puerto Rico, Santo Domingo, Jamaica, nan music scene di urbano tambe a trickle door mi akinan. Nos ta gusta bubbling aki na Kòrsou. Tur eseinan ta kai den e melting pot di 88 Rock Kòrsou, kual ta hasi nos diferente for di e kompetensia. Anto nos ta biba urban music all the way. E públiko ta sufisiente grandi i fo pa sostené 88 Rock Kòrsou? Ora bo wak ku nos ta papia hopi bia, di kon mi ta hasi pregunta ku nos ta papia hopi bia ku Kòrsou ta un pueblo ku a enbehesé? Sí, wak, urban music ta hopi grandi aki bo. People really love hip hop. Ke men di, mi ta mira den tur e añanan kon e radio a krese ku nos oyentenan. Anto ku mi mes, pa mi bisa asin, ami a kuminsá ku dieseis aña ora 88 ofisialmente habri. Awor aki mi tin 40. Anto hendenan di ku e tempu ta tin 30 aña ku gusta hip hop, awor aki nan tin 55. Ke men di, e doelgroep a groei mee ku e radio, anto urban music a sigui krese, sigui blossom den tur e añanan aki ku bo ta haña bo ku e oyentenan hobennan tambe ta kuminsá gusta urban music. Ora nan ta kresiendo anto it just keeps adding on and anto nos a sòru pa keda bin ku presis loke nan ke na nos radionan. Esei ta importante, e kombinashon di e kontenido nos ta papia di dje, kosnan ku ta relevante pa nan den nan bida, plus e muzik di kòpelnan dje ta ègt e diferensha pa nos. Awor kon bosan ta midi e sintonia ku bosan tin? Awor mara mi por midié nèt nèt. E sekreto ta ku BTP tin un manera pa nos midi nan lo ke kompartí ku nos. Pero uiteindelijk when it came down to it, un bia m'a kore stage na Guardian Group, hopi yòn, na 2007. Anto mi trabou tabata hasi marktonderzoek riba tevredenheid van verzekering na Kòrsou, hendenan ku seguro, nan relashon. Anto den e pida ei, den e onderzoek ei ta tin un pida di media ku mi mester hasi. Anto einan mas tin un onderzoek di mas o menos 7000 hende, mi tabata hopi extenso mes pa mi stage, mi ta tin un team di hende a hasi enkete asina. Anto einan tabata prome bes den mi bida ku mi mes a midi kuantu hende ta skucha òf laga skucha kua emisora. Anto e tempu bo ta papia ku CBS over kiko ta sa, kiko ta steekproef, kiko ta un real onderzoek, tur eseinan eño mi kos a kai bai steekproef. Pero einan ta prome bes ku mi a mira oke bon, asina ke bo ta sa kuantu hende ta skucha radionan, kiko. Kiko ta relevante, osea kiko ta kona ku hou rekening ku ora bo hasi un onderzoek. Pero dje otro banda ta bini ku tin un par di instansia na Kòrsou ta hasi un onderzoek. I men di e ora ei, osea onderzoek ta kosta hopi sèn, pa bo mester hasi. Ta kosta masha sèn mes, hopi resources, ki men di e ora ei basikamente bo tin ku konsentrá riba skor haltu riba e enkète di esnan ku ta hasi el'e. Pasobra e enketanan ei, kompanianan grandi ta kumpra nan, paga hopi sèn pa nan, anto e pida di media ta importante pa kon nan ta basa na marketing. Sí, pur sigur. Ke men di ahorita asina ei mi a keda konsentrá gewoon riba krese e radio, krese e brand, sa, tin bon programashon, bon DJ keseinan, anto pa e muzik keda on point te ku ora ta nos ta hasi hopi aggressive branding tambe, ke men di ora bo entra bo ku radio bo ta skucha is almost automatic right now ku bo ta bisa 88 Rock Kòrsou. Pasobra ma brand asina duru den kabes, a inverti hopi den jingle keseinan, den e manera ku nan ta kanta, manera ku kos e zonido ta dje radio, ke men di mi sound branding tabata un prome kos ku mi a drecha ku ta manera sòru pa e radio ta ta nan bisa bo ta siña positioning den marketing pa e posishon di e radio ta haltu den wende su kabes ora nan pensa riba, ke men di. Asina ta e manera. Mas hende tabata asina nan por tugu hasiel. So ora nan bai puntra ta kiko bo ta skucha, bo mester ta altu riba e lista. Ora asina bo ta score haltu den e diferente enkuestanan ku tin na Kòrsou. Anto si bo no score haltu bo ta sòru hasi algu pa bo score mas altu. Anto you gotta figure it out. Sí. E media sosial no tabata tin un influensia negativo riba 88 Rock Kòrsou? Kon kon asina negativo? Media sosial paso bo ta wak. Ah, negativo. Negativo, sí. No, no, I embraced it. Ke mende, you can't beat 'em, join 'em. Esei mas siña fe yòn, sa den mi studionan. Ke mende, e banda di mi social media, nos mester a du mei kuné, embrace social media, wak e bandanan positivo ku kon e por yuda nos emisora pa pa bai laira. So, ora bo wak e, awendia nan ta mustrabo kon ta ku bo. Bo barca ta bon, bo ta broma di dje, pero nan ta subi social media wak cuanto followers bo tin, kico ta pasando, si bo ta haya likes of no, tur eseinan ke men di, esei ta algo ku nos ta traha hopi duro riba dje, ke men un dje departamentonan di mas nobo den nos media ta un social media department, ke men di ta tin un bia te ku kuater hende pareu ta traha den dje, ke men di ta algo ku bo mester a agrega, hopi hende ke ta komprende, mas hende, mas hende, e koke ta traha sèn bai ku abo, pero at the end of the day. Bo tin ku buska money monetize bo social media tambe at the end of the day. Tin tin varios oportunidat den dje ku bo por eksplorá ku sa we embraced it a hundred percent. Si. Awo awo bo mes nos a papia di e parti di video. Bo mes a antes radio ta skucha pero awor aki tin e video tambe a bin aserka kon abo a manage esei. Pasobra abo tambe ora bo a kuminsa bo a kuminsa ku e parti di skucha hende ta skucha bo. Pero awor aki nos a bai over ku hende ta mira bo tambe. Kon Abo a deal ku e kambio ei? Wak, e tabata algo hopi moeilijk in het begin pa comprende, vooral biniendo di scucha so, sa Eigenlijk mi tabata bon caba toch, bo ta scuchando mi, mi ta on air, I'm good. Pero mas y mas bo ta ripara cu hende ta tende di loke bo a papia, anto nan no por mir'el bek. Anto awor aki, vooral cu sa e combinacion di ami cu Maudy, anto E tipo di topicnan nos ta papia, esei a duna nos show un otro dimension dor ku nos ta graba nos kontenido anto pone online despues. Nan ta bisa content is king. Dor di e kontenido no ta muri solamente ora nos pone nan ya kontenido ta muri, manera bo paga mic, it's done. Si bo no atende it's over. Anto awor aki nos ta haña ku hopi mas hende ta bisa nos ku nan atende nos pero e werkelijkheid nan a mira nos tambe. So nan ta den auto ora nos ta papia òf na kas òf ku radio. Pero ora nan ta ta scrolling down den social media, nos video ta pop up, anto e topico ta interesante, anto e ora si nan ta mir'el, anto e ta e ta zona men ku nan a wak e, ku nan a skuch'el in inglés. I bo tin ki bo tin ku tene kuenta hopi ku bo aparensia ora bo ta bini? Ai, amo, hopi paña kumpra. Bo bo mester tene kuenta kuné. Hende ke mira kos agradabel riba pantaya, esei ta hundred percent. Bo mester ta aware di esei. No solamente con abra sitio eruit, pero e omgeving tambe. Tur e cosnan aki. Tur e cosnan cu mester a siña poco poco. So prome bo mas cu un GoPro pone den studio. Porque bo ta tende cu e GoPro no ta cueba audio. Y ora ta conta saca e audio bon for di bo mic. Ora mi mester a siña henter e proceso di video. So mi sa tur cos di radio, pero mi no ta sa nada di video, nada di computer, nada di software, nada di camera. Ora tabata henter un parti nobo cu bo tin cu bay siña. Anto eenmaal bo tin eseinan tambe anto kon e ta bai social media? Te men di ta bin tur e embedded linknan ku bo tin ku siña, collaborations ku ku otro hendenan ku tambe ta ta share ku nan pareu. Te men e tabata un constant learning process den e banda di video. Te men di anto tabata hopi interesante, hopi dushi. Pasobra tur kos di for kaba eigenlijk tur e toolsnan t'ei pero kon abo mester wak komo ta apliká nan pa bo nesesidatnan ku nos radio bibo. Anto segun mi kada un biaha ku bo hasi el Bo ta un tiki mas experiencia, e ta bira un tiki mas dushi, e ta bira un tiki mas simpel pa bo, e ta bai automaticamente. Yes, e ta bai automaticamente te cu nos a nos awor aki por e DJ nan mes por hacer e sin cu tin un hende extra ta hacer pa nan. Ke men di bo ta siña pa sa men cu nan ta liber pa haci nan programa, nan ta liber pa graba algo tambe, graba un entrevista, tin diferente angulo, tur eseinan tambe automatically awor. Ke men a bai prome cu mester tin un hende den studio hunto cu nan pa graba. Anto awor aki ta si un hende no te it's okay pasobra it's right there you can bo por usa el mas facil ke meni e accesibilidad tambe pa pa e persona trahando por usa el tambe ta hopi importante anto despues tin ku bin editing drecha tur esena ke meni ta masha tanto como bo ta kita siña den den e mundo ei ke meni e ta e ta hopi great pa pa siña tur e kos anto pa mira tambe e efecto positivo ku e por tin ora bo ta consistent bezig ku algo asina. Kuantu DJ locutor bo tin ta traha kinan? Awor aki nos ta kuater. Kuater? Si. Bosan ta, bosan ta drai e radio ku kuater. Ku kuater, si. Un di e e magic nan tambe di hasi radio ta pa do more with less. Esei a siña nos den covid. Ke men di, ke men komo bo programa diferente programanan sin ku tin un DJ. Anto laga e zona manera tin un DJ. Esei tambe ta un otro arte. Foral den weekend ku nos ta hasi. No tin DJ's masha den weekend, pero e radio ta hot den weekend si. Anto tin commercials, tin tur eseinan ke ta pone ku bo ta siña along the way di ok, how do I do this? Kòrda un trip pa Sky Radio na Hulanda, Sky Radio no tin DJ, bo ta sa? Sky Radio na Hulanda no tin DJ. No tin DJ. No, pero ora bo ta skucha e radio ei henter ora bo ta kere ku tin un DJ, there's somebody there. Pero es a very up to date Expensive studio sin un DJ den dje. Wow, sí. Técnicanan moderno. Sí, técnicanan moderno. Entonces, sí, ora bo wak esei na Hulanda, ku na Merka tambe, mi ta manera no. Tin kosnan ku bo por hasi diferente akinan tòg. Bo sa kon? Pa bo mester ekonomisá tambe, tur asina. Pues now I'm in the full management mode. Sí. Awor aki abo ta completamente encarga. Sí, awor aki mi ta completamente encarga. Abo ta esun na cabeza awor aki di 88 Rock Kòrsou. Sí, nos tin 5 aña caba cu mi haya oportunidad pa tuma over 88 Rock Kòrsou pa mi mes, anto yeah, we did it. E tabata un stap hopi grandi den tur e añanan. Tur e añanan mi tabata doño di Rock Kòrsou, pero mi no ta doño di Rock Kòrsou. Sí. Awor aki si bo ta doño di Rock Kòrsou. Awor aki si e kos kambia. Sí, kos a kambia. E kos a kambia. Pero el a tuma hopi tempu, hopi, komo ta bisa, hopi proving yourself to be able to do some, pa hasi algo asina. To be able to do something like that. Nos a papia awor aki Pieter ku awor aki abo ta doño di, kompletamente doño di Rock Kòrsou. I nos, mi no por keda sin puntra bo esaki, paso. Bo mes awor ki ta hopi den noticia negativo, e parti ku Curom, kasera, keseinan, hopi, bo ta tende hopi kos. Bo san ta mará na Curom? Kon bo san ta deal ku e situashon aki? Wèl, na promé lugá es very humbling experience pa pasa den algu asina aki, ku men di afortunadamente nos ta tin e e manera ku nos por sigui operá, pero juist nos ta Nos ta ku nan pero nos no ta ku nan mas. Ke men di semper nos tabata ku Curom, en berdad nos ta kai bou di e umbrella di Curom, pero pa ya sinku aña kaba nos ta kai bou di e umbrella di Cas Cora Media Group BV. Anto nos ta neem over fi sinku aña pasa kaba, ke men nos tabata gewoon den e mesun gebou ainda, pero ta paying rent. Sí. Men di, ora e momento yega ku nos mester a muda, ya, nos mester a muda ora pa garantisa ku nos operashon por sigui drai. Anto pa tambe pa sigui sa satisfasé nos oyentenan, nos klientenan, si tabata first thing ku mi mester a atendé. Anto, ya, e ta ferfelu loke a pasa, pero mi ta kontento ku nos por a sa get over the hump, anto sa haña un lugar great ku nos tin ora ku nos ta pa nos por sigui. Ke men di, e antwoord ta si, nos no ta kura mas. Pero ya e ta nos nan ta den nos history si, semente. So tur cos a cuminsa cu nan. Nan a inventa e nomber, nan a inventa e radio, cu nos ta hopi dankbaar pa tur e e añanan na Curom, tur tur loke nan a nifica pa nos, pasobra sin Curom no tin nos, esei ta 100% sin. Sigur. Pero bo ta sinti cu hende ainda ta afilia bosnan, ta mara bosnan na Curom y esei Tin su repercusionnan pa 88 ora Kòrsou? Sí, tabata tin un impacto negativo vooral cu nos clientenan cu tabata preocupa pa kico ta pasando, kico ta bay pasa of osea nan ta stop trabajando un rato pa wak kico ta bay pasa, osea analisa e situacion of nan no sa sigur. Anto ya, di mes cu nos ta den aire, nos a keda den aire cu nos programacion, esey caba ta un manera pa mustra nan cu nos ta on ainda, anto cu nos commitment na nan tambe te 100% ainda, plus cu bo sa, wou nos a sigui, esey ta e parti di mas importante, nos a sigui, tabata hopi dificil pa nos tur, sa we shed a tear about it, pero nos mester a dust nos mes back up, anto sa henter e team pa lanta pa traha riba e futuro e ora 88 Rock Kòrsou. Ban pa kos positivo bek. Sí, ban pa kos positivo bek. Kiko, kiko tin den tapara ku 88 Rock Kòrsou próksimamente? Wèl, nos a kumpli 25 aña aki. Wow. Kual ta hopi, hopi, hopi great. Danki. Ke men di 25 aña di eksistensia, ke men no ta wega. Nos ta hopi kontento di por selebr'é huntu ku nos hendenan. Nos a sali na kuminsá hasi nos selebrashonnan huntu na Feria di Marisco. Na Hòfi Bobo Royer, i nan tambe ta sold out event, tur hende a bini, tur kuminda kaba, nos ta pasa asina dushi. Anto nos tin mas evento planeá pa e aña aki, ke men di keda mediante pa esei. Nos ta bai rifa hopi premio, hopi pakete eseinan, giveaways ta bai bini, plus nos ta bai tin un par di aktividat mas pendiente pa nos anunsiá. Ke men di nos ta bai selebrá huntu ku nos oyentenan e aña aki, e 25 aña. E 25 aña, si. Si, mi a tende di e mi mes no a bai e feria di marisco. Pero mi ke men tin un hende patras ei ku ta blo mi sa ke ta blo bisa bo tene ki ripitié ripitié. Sí, sí, sí. Nos lo bay haña atrobe? E aña aki no. Ok. Otro aña sí. Tur aña e tei despues di karnaval. Eigenlijk nos ke hasié promé djadumingu despues di karnaval, pero si no ta kai den fin luna nos ta hasié den weekend di fin luna semper. Ke men di bo konta kuné tur aña di nobo. Ke men di nos ta bay stòp ku feria di marisco si no. Pero atrobe e aña aki si no. Tabata asina bon, nos ta preferá want'é pa otro aña. Sí, laga hendenan keda pidi p'e. Sigur ku sí, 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 sí. I David, 88 ora Kòrsou t'ei pa keda. Sí, 88 ora Kòrsou t'ei pa keda. I mean, nos team di DJ-nan ta hopi entusiasmá tur dia pa traha, pa sigui sirbi nos komunidat. Pasobra eigenlijk esei nos ta hasiel p'e, on the first, osea first of all, pa sirbi nos komunidat. E gevoel ku bo ta haña ora bo bai bèk den hendenan ku a skucha kosnan ku bo a papia òf sa. Kon bo drecha nan pais ke kantika ku bo toka, kiko nan tabata pasando aden, tur e WhatsApp messages nan ku nos ta haña di nan tur ora pa e support, tur e Instagram messages nan ku mi ta haña, i mi di e gevoel ta increibel gewoon weg, anto bo mira kon sierto kosnan, so ami ta lubida tur ora ke mi papia, mi ta papia un kos, mi ta sa mi ta hinka bon tempo aden mi ta papia pero. Despues ku mi sigui ku mi dia, mi ta topa un hende, ta mama David, e kos ku bo a bisa aki, mi ta manda kima papia atrobe. Anto, ora nan ta kòrda mi, anto ora mi ta manda ah si, anto semper nos tin, nos ta elaborá sierto, riba sierto tópikonan, anto tambe mi ta mira kon un impakto positivo loke mi ta hasiendo tin riba nan bida òf riba nan sa samenleving. Anto tantu pa ami, pa Maury, pa JT, pa NJ, nos tur ta haña e feedback ei bèk tur ora serka nos klientenan and that's what we do it for. I segun mi bo tin ku paga tinu ki bo ta papia tambe no? Pasobra hende ta kòrda bo. Bo tin ku paga tinu ki bo ta papia konstantmente. Konstant, si. Ma e faya pero pero mi pidi despensa na parti di e proseso. Pero bo tin ku wak ki bo ta papia, bo tin ku wak kon bo ta papi'e. P'esei hopi preparashon ta bai den nos programanan, den nos shownan. Anto tur ora mi ta kòmbersá ku mi DJ-nan. Por nos no tin e meetingnan formal di tur ora, pero semper ta pasa un par di dia ku nos ta papia un par di minüt, nos ta kòmbersá over di kosnan ku ta pasando òf kon nos ta tackle sierto social issues rònt di nos, kosnan ku ta pasando ku ta afektá nos samenleving, kosnan ku ta shòk komunidat, kosnan great ku ta pasa. Semper nos ta kòmbersá erover pa nos sa tambe kon nos ta trese dilanti nos oyentenan. Nos group chat ta di pak ku informashon ku opinion ke eseinan. Ke mende enton asina e ta yuda nos tur ta riba e mesun liña semper pa loke ta trata sa e susesonan na Kòrsou tur kos ku ta pasa ku nos ta papia erover. Éxito. Danki. Mi tambe ta keda pendiente di premio ku tur kos ku bosan tin na kaminda pa selebrá 25 aña. Anto manera nan ta bisa keep up the good work. Thank you so much. Mi ta apresiá bosan tempu pa e entrevista aki anto. Danki. Nos ta sigui tende bo. Thank you so much. I na nos hende na kas, danki pa sigui otro programa di Djasabra i ti otro siman.